IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Tuktalan ti Municipal Environment and Natural Resources Office ti Pagudpud ti nisulsad nga barge iti Pagudpud Ilocos Norte. Ti grupo ni Member Officer Paps Murata iti nagturong iti barge para palang iti ocular inspection no dakit agbalin datang epekto na kaletoy baybay nga paset iti pansyan ang manarimaan ti panakaipatakder iti extension ti Baydak iti Pagudpud Ilocos Norte. No pay narigat iti agaturong iti lugar inkarigatan ti grupo ti Member Officer para palang iti panakamo no anya dagitay possible tata agbaling apekto iti baybay nasakop iti Pagudpud Ilocos Norte. Iti agdama umpay iti imparukat nga final investigation iti menro iti mabanag gapot ang manarimaan iti panangsudyar iti dito nga lugar. Kadwa iti barangay officials iti lugar iti Pagudpud nga nang sareg iti barge para panang iti panakita ang mga dagitay na dumapay nga apekto na iti baybay malagip nga iti barge kini sa itilang kalabas iti agdama dapalang iti Pagudpud Ilocos Norte nga batog dati manarimaan ti panakaramid nga baydak iti Pagudpud nga kumamang kanatoy existing baydak iti Pagudpud para palang iti panakaliklik datoy landslide area iti barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte. Mangnamnama iti LGU Pagudpud iti kapitan ng Panawen at andun iti final assessment when investigation kanatoy agbaling apekto tinasad nga barge iti Pagudpud Ilocos Norte. Iti agdamakit permit lamis iti Pagudpud Idol Lawrence kapapalang karatoy shear line nga iti agdamakit arig na naka number 4 dati air conditioned unit intero a probinsya ti Ilocos Norte. Damag pelang manipod ti Pagudpud Idol Dennis Alipio Tatak Armen. IFM News. Thank you very much, Idol Dennis.